teh kuamah, bangci dia, si kei lo in ah, suak taktak in tua i deihna dandan in ah, cidam tak ding ahi zong, tua ciang ah i sum kidopna, i cin semsem nading ahi zong, nau le sate tuah loh nading ahi zong in ah, tua, khuapi khuadamte sangin ah khanto zaw, suah nading, pilna siamna a neina bangte khan semsem nading te zong in ah, mutu ni et man in ah, tua tengte bang hun sum ah. Om khin ni. Yong zai, yong ne zai, yong ne zai, yong ne zai. Tuni Laitang le Siangtho na kai ding in ah, tua ciang ah, Kawlpi lam ah pen Sia Kap Buh, Yokalai ah, Upa Thang maw. I ding tua ciang ah, hostel ah, hall ah kei maw. Tua ciang Pasian maipha i zon pha in ah, Pasian kammal simna hong nei ning. Keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zon uh a, amau gitlohna panin kihei-in keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khiatna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Thangtang thu nihna a lian 7 a neu 12na i simkhiat a kammal a thakin Vailet Khual leitang le mimal kim a dingin thupha hong suaksak ngiat ta hen. Amen. Topa maipha zonna i vekin ah neihna kipan pah ni. Halleluiah, halleluiah, rabba shata baba baba shata. Vailet Khual leitang a ding Topa a masa pen Topa, nangma maipha zonna Topa. Oh, hih lai munah Topa, kipan pen 2024. Oh, hih lai munah Topa. Oh, nangma maipha zon kipan pen Topa. Oh, Vailet Khual leitang a thupha hong ngiat ta hen. Cidamna thupha hong ngiat ta hen. Khansauna thupha, cihtheihna thupha hong ngiat ta hen. Oh, na hoihna na hoihna te hong sak ngiat ta in. Oh, pilna, oh, kumpi nam, siampi nam, thupha hong sak ngiat ta in. Oh, halleluiah, Topa. Ka leitang hong hoihsak in la. Nangma hoihna hong sak ngiat ta in. Nangma nasem siate, nangma thu le nangma na man a kipiakna kammal. Hih leitang thupha, nangma in hih leitang thupha. Min manpha bel ka Pasian Jesu Khrist min Topa, nangma hong muanga, nangma suanga Topa, hih khua leitanga, o kihina kilemna, pilna siamna thuphate nong tunsak ngiat ding. Na khut siangtho sungah a leitang a dingin a masa pen thupha piakna leitang. Topa, tuni-in khua le tui hong makaih hausate hi ta leh WM nupite i vaihawm siamna tawh tuni-in kipawlkhawmin pawlpi a ban a ban panin ah Topa, makaite in ah Topa, tuni-in hih lai munah Topa aw, nangma maipha zonna ka neihna uah vanglianpa Pasian in Cizam leitang thupha hong piaksak inla, siampi nam, kumpi nam thupha a piankhiatna khua hong hisak ngiat ta in. Na inn mawtaw thupha hong piaksak ngiat ta in. I pil i siam thupha hong piaksak ngiat ta in. Amen. Khansikna le khanto lohna khempeuh Jesu min tawh ka ding kei uh a, khansauna thupha nangmah in leitangah thupha hong pia ngiat ta in. Sepna bawlnate ah thupha om hen la, leitang in thupha ngah ngiat in. Kanaan leitang ahi den ding Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Khawi le gute thupha om ngiat ta hen. Tacing om loin, tatolh om loin, sihsiat le dawi le kaute in ah mun ngah loin, Jesu nangmah hong kipahtawi in, siampi, kumpi le milian mipil a piankhiatna khua leitang nong hihsak dingin, na hehpihna phatin le ki-itna kipumkhatna le Topa nangmah hoihna a mu, Topa a khangto cidam leitang nong suahsak ding lunggulh in, Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Kihen ni maw? Kalel ni. Ya. Thungetna nei ding i hih manin ah, thungetna i neih ma-in ah Topa kammal pulakna nei ding hi hang. Daniel a lian 9, a neu 19. Topa aw, ka thungetna uh hong za inla, ka mawhna uh hong maisak in. Topa aw, hong ngai inla, na hong sem in. Na min, na khualna tawh hong zekai kei in. Hih khuapi le hih mite nangma neihsa ahi hi, ka ci hi. Amen. Topa i simkhiat kammal i tankim ciat ding le i khua i tui a ding a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Tunin i khua i tui ah mipil misiam, mihau milian ahi zongin, bek tham lo 2023 sangin ah, 2024 ah Topa hoihna mu in, sihsia natsia le kangmei patau, gal le sa, lungkham mangbatna, siatna, kipmuat theihnate a om lohna dingin i vekpi in thungetna i nei ding a, i hih theih zahzah in ah i lungsim takpi tawh Topa mai-ah kikona nei ding hi hang. Thungetna nei pah ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah. Topa Jesu, Oh, halleluiah, amen. Ka Pasian, ko bel mi sa keno. Oh, na mite na inate. Aw nangmah hih khua sung a dingin tinbaw ka lawh ngei nai lo, tinbaw ka mu ngei nai lo Topa. Nangman piang thei kei David fate na khua le leitang ah. Aw ki-itna, kilemna, kithutuahna, kipumkhatnate. Aw nangman Topa kote. Aw tuni Topa, pangpite nangman thupha hong piaksak in. Aw khua sung hong makaih hausampa, nu le pate thupha hong piaksak in. Cidamna khansauna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Ludamnate hong piaksak ngiat ta in Topa. Nangmah kiangah kong thum uh hi. Aw Topa, nang lo bel ding nei keng Topa. Hih khuapi sungah om Topa, mite nangmah neihsa ka hi uh aw Topa. Ka malsung ka zak mah bang Topa aw, nang itnate kote taisan kei la, midangte kiangah na ban bangin hih Cizap khua leitangah hong bang inla, na thuphate a dawldawlin hong sangsak in aw. Amen. Mipil misiam hong behlap in aw Topa, kumpi nasem hong behlap in aw. Kumpi a Topa buai degree te hong behlap inla, nangmah thu a buai degree te hong behlap inla Topa, nangmah nasepna lianpite hong musak in aw. Sihsia nasia le pulnatnate tawh kipelsak inla Topa. 2023 sangin Topa, 24 ah Topa, kum pha to in, cidamin khansau in, pite putekte cidamin khansau in, a om theihna ding thuphate hong piaksak ngiat ta in. Meigong tagate hong cing hong kepsak ngiat ta in. Aw na kammal sungah hih gam in a thupha ngah gam hi ding a, minam khempeuhte note a nuamsa minam hi hong cih theihna ding Topa, Israel mite Kanaan gam leitang na zuatpih bang tuni in ah na tate hong mapih in aw. Nangmah Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Ka pilna hong cin kei Topa, ka siamna hong cin kei. Tuni in ah hih gam leitangah Topa, tuni in khuakim khuapam sangin Topa thupha a sang zaw hong suaksak ngiat ta in. Bek tham lo na sang sia siamate thupha hong piaksak ngiat ta in. Naupangte khantona ding Topa, nangmah in lungpilna lungtaina hong pia inla, Solomon na piak nangmah kha thu sungah pilna, leitung taksa pilna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Na hoihna na vangliatnate ka muhna hong suaksak ngiat ta in. Aw 2023 kum ah Topa, mipil misiam kibehlap ziahziah in. Aw tan sawm hong mi kibehlap in Topa, kumpi ah buai ngah mi a kibehlap theihna, nangmah in nong piaksa pilnate zangsiat, khua le tui it in, dei in, khua le tui adingin ma pangin Topa, pawl le pi adingin ma a pang na tatu na tapate hong suaksak ngiat ta in. Tuni-in kum thak thupha Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Nopna thupha i khua i leitang hong tungsak ngiat ta in Topa. Cidamna thupha hong tungsak ngiat ta in. Tuni-in khua leitang ading Topa, kong thum kong taunate hong za inla, bek tham lo in ah Topa, na vantung mite in hih khua hih leitang hong kimkot inla, hong cing hong kepsak ngiat ta in. Kangmei patauhnate tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Aw gal le sa dipkuat theihnate tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Na hehpihna phatin ka Pasian Jesu Khrist na min sungin thu kong ngen uh hi. Amen. Mat ta ya ci. Le, Topa kammal Lai Siangtho sim ni. Thuhilhkikna 28, a neu 11. Note piak dingin na pu na pate uh tungah Topa in a ciamsa gam sungah note sung pana piangte, na ganhawi panun a piangte le na leitang pan uh a piangte ah Topa in note nakpi takin hong hausak ding hi. Amen. I sim Lai Siangtho kammal i biak Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. Sizam khua leitang i pu i pa khang pana eite gam le lei i khua i tui dinga hong piak hih tungah Pasian thupha a beisa kumte sangin a pai lai ding kumte ah a sangzaw i suah theih nadingin i vekpi in thungetna nei hi ni leh. Nangman galelte pan zong thupha hong pia in, nisa guahtuite a hun manin hong zusak in. Khawi le vulhte panin thupha hong pia a, maw Topa Pasian, zonna vaknate panin thupha hong pia in, a sungah a teng khua le tui in, beh le phungte in ah ki-it kilemin, makai hausate le a tuamtuam a makaite thu mangin a kipumkhat khua le tui a suah theihna ding, mailam hunah zong thu haksa laksa tampi takte ah kipumkhat in ah, maw Topa Pasian, kote ka dinkhop theih nadingun nangman kalsuanpih ding le tuni a na taten ka lunggulhna uh kong sunkhop uh hih khua le a leitang mahmah ading ahi zongin, a sunga tengte ading ahi zongin, kong nget uh thuphate khempeuh nangman na hehpihna tawh kote tungah hong vuk kik ding cih lamenin, hih thu teng ka Topa Jesu min siangtho suangin ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Hai le tuni a met lohpi-na, Pasian hehpihna tawh 2023 kum hong bei in ah, 2024 kum thak ni 1 ni zingsang tungin ah, vaihawmna, sepna, bawlnate, geelnate ah Topa'n thupha hong pia in ah, tu-in a nunung penpen dinmun ah tung ta ahih manin ah, nakpi tak lungdam hang. Tua ahih manin ah tuni i sepkhiatna, i bawlkhiatna in a vaihawm hausa upate hi ta leh, ZMA te hi ta leh, ZYA te hi ta leh, khua sunga vaisaite khempeuh tungah zong Topa Pasian in tua sangin ah picing zaw in ah thupha hong pia semsem hen la, i khua i tui i leitang in ah mi tawh kikimin, mite nopsakna mun a suah theih nading, khangto mite omna suah nadingin ah i lunggulhna tawh thungetna i pai kawikawinate Topa in ah hong dawng takpi ding hi ci-in ah tuni in ah upna le ngaihsutnate nei in ah tuni a nunung pen hun thungetnate nei ding hi hang. Tua manin ah thunget ma in ah Lai Siangtho Pasian kammalte ngai phot ni. Gamlak Vakna a lian 6, a neu 22 pan 27 ciang. Topa in Moses kiangah, Aaron le a tapate tungah hih bangin gen in, Israel-te hih bangin thupha na pia ding uh hi. Amaute tungah hih bangin na ci ding uh hi. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak henla, note hong hehpih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia ta henla, note kilemna hong pia ta hen, ci-in thupha pia uh hen. Amaute in tua bangin Israel mite tungah keima min lo ding uh a, tua ciangin keimah in amaute thupha ka pia ding hi, a ci hi. Amen. Le tuni in ah i deihna bangbang in ah leitang a ding in ah i kitheih bangbang Topa kiang kiko in ah thungetnate nei khawm ciat ni le. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, vanglian Topa. 2023 kum sungah kamautakna, kituiliannate ahi zongin, tua Pathian lohnate pan ahi zongin, thangpianna pan ahi zongin, haksatna tampi ka tuahnate le tuate khempeuh nong tangsak in ah, tuni a sung Topa pilna siamna zong pen pilna siamna. Topa aw, sum le pai a zong, lamsang a zong, Topa a zong, thilopna Topa ngai zongin, lawhcinna Topa ngai zong pia in. Topa aw, nangmah pai zong pia in. Accident pia in, Topa ngai zong pia in. Quality a zong pia Nangma hoihna, nangma thupinate kilangsak ngiat ta in. Topa a lamdang a thupate ka nang suaksak in. Topa aw, nangma hoihna bek a lamente a muang pai uh hi. Vangliatna, minthanna tawh kidim Topa Pasian aw. Topa lungdam ung, tuni in ah, 2023 kum sungin lungkhamna ngan mangbatnate tampi ka nei uh hi. Sihna tuamtuamte, sihna lungkham mangbatna ka nak. Tuiluanna, na tuiluannate tampi ka nei uh hi. Thongkia mite zong kawm hi Topa, sum le pai pan tuahsiatna zong ka nei tampi kawm uh hi. Topa Pasian, na hoihna, na thupinate ngahsak in ah, tuate kantansak zo in ah, 2024 kum sungah ni khat ni nangma maipha zong dingin ah kipansak thei dingin na tungah lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, hih cidam leitang thupha pia ngiat ta in. Hih cidam leitangah Topa, ka pu ka pate uh nidangin zu le sate tawh a na satna khua ahi hangin ah, tu-in nangma min tawh hih leitang Topa Pasian nangman hong kem inla, khamthei guihtheite kizuakna, khamthei guihtheite kizatna mun hong hisak nawn kei ngiat ta in. Aw Topa Pasian, nangma thu sungah a nungta mite na nung hong zui mawkmawk kei loin, nangma min tawh a si ngam le nangma min a dingin ah nuntakna nei le lamte a piakhia ngam zo upna picing a nei na tate hong suaksak ngiat ta in. Leitung pilna mahmah panin zong Topa Pasian, tua naupang sangkah boi ngah khensate zongin, taisawm hong khensate zong, nasep ngahsate taleh a ngah nai lote taleh Topa nangman lamsang to inla, amau pilna tawh kizui to in Topa panmun lian panmun hoihte hong ngahsak ngiat ta in. A kah laisa naupangte zong KG pana kipanin ah tan 10 kikalte khempeuh zong pilna siamna thakin hong ngotsak ngiat ta in. Sia sia siamate in zong deihsakna takpi tawh hong hilhsak henla, amau hong hilhnate tungah Topa Pasian naupangte in pilna ngah in, a sia siamate tungah lungdam a ko zo ngiat dingin ah pilna siamna tawh thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka lo kawh ka sinpuaknate uh thupha hong pia in, ka sumzon ka paizonnate uh ah Topa thupha hong pia inla, sumnu sumpang lamsak ngiat ta in. Hih leitangah Topa a om nai lo ta innpi, mimal inn dingin Topa Pasian nangman ah tuni a kipanin hong ngualtosak in. Hih lam tungah Topa Pasian ta inn hoih nonote a om dingin Topa na hehpihna thuphate kong ngen uh hi. Mawtaw hoih nono Topa Pasian hong pia in, cycle hoih nono hong pia in. Topa Pasian leitung level in ah nuntakna a nei na tate tenna cidam leitang ahih nading le Topa Pasian Bethlehem ah nong suahna tawh kisai in ah Topa kamsangte in gensa mah bangin Topa Judah gamlakah khuaneu khua gina lo khat ahi hangin ah nangmah na suahna thute Judah gam sung pan khuaneu khua gina lo nei kei hi, gumpa pian nading a cih mah bangin kim le paam tawh tuatna in Topa mipum a ka tawmna mun uh le mipil misiamte tawmna mun khuatanu khat ahi hangin, khuapite mah bangin Topa Pasian a sukpai topai hong giak a paisuakte khempeuh in nopsa ngiat in ah, Topa Pasian amaute i kitak kisapnate a huh zo ngiatte suak a, amaute in i khua le tuite veina hong neih theih nading uh le amaute in lunggulhna neih theih nadingin mite it mite ngaih a khua suak ngiat ding thupha piaksak ta in. Hih thu teng khempeuh ah Topa Pasian ko theih hih theih bangbang loin nangmah tung kong kikonate uh khitui luang zen a Topa kong hotnate hong sang inla, tuni a kipanin siam leitak a thak a lei thupha van thuphate nong piak ding deih in, na ta ka Topa Jesu Khristu min suangin na khut siangtho muanhuai sungah kong ap hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen le. Koi ding le. Lungdam huai mahmah hi tuni. Hih ci bangin ah i gel i vaihawmnate hong tangtungsak Topa min phat masa hang. Pawlpi tuamtuam pana upa siate, ZM kipawl nupite ahi zong, hausate ahi zong in ah, ZYA pan ahi zong in ah, i khuazang bup in ah, a bi, hausa min tawh, a thu lungdam hong ko masa ung. Tua khit ciangin ah hih i awletna i zat, Mangpi mahmah tungah zong, Topa in ah a zah tamzaw in ah thupha piaksak ta hen. Bek tham lo ah hiah mawtaw, hiah Sia Khaite a le hiah Muangnupa, Muangnute a, hihte bek hi lo in ah mailam ah, tu 2024 tua i mangatte sungah, i mabante ah mawtaw a tamzaw se i khua i tui ah hong tunsak nadingin zong i Topa kiangah thum hang, lungdam hong ko hi. Tua khit ciangin ah, tun khua a cih pen haute a hi lo hi, hausa i cih pen, hun khat khit hun khat ah a kikhek ding hi lel hi hang. Tua ciangin ah ei teng i khua hi. Tua ahi ciangin ah ko sep hun sungin ah, i khua khantoh nading, hoih nading, ka hih theih bang un ah Pasian muang kawmin ah kalsuan ding ung a, ka cin lohnate uah khuamipi, khuanu khuapa no teng mah in ah hong tawdop a, hong panpih dingin zong huhna ngen ung. Tua khit ciangin ah, ka sepkhelh, ka bawlkhelhnate uh zong ngaihdam hong pia a, i khua hoih nadinga, i khua kithutuah nadinga, i khua khantoh nadinga, khuakim khuapam, i bat zawh theih nadinga, kipumkhatna dinga kong vaihawmnate uah zong, zui kha lo a, thu mang kha lo a, a om kha i a, ahih leh zong, kong zi a ut kong na khat a ku leh zong khasia kei ni cih pen tua teng kong gen nuam ung. Hausa min tawh ka lungdam mahmah hi. ZMA te vaihawm siam mahmah hi cih tua teng gen nuam ing, ka lungdam. ZMA te niangtui thupi le mo ai nuam ung. Ci-in ah vaihawm, tua ahih ciangin ah inn sungah, lut in ah niangtui dawn in ah tua ciang pai khe leng maw. Suzi hi lel e, lima lim kei zongin ah.